Right. Rwanda nonse ku message yathu lero. Lero lukamba za uthenga umene tikuti tikufuna titambasule malipenga asanu ndi awiri. So last week umene timaona takhala ndithu pa nkhani ya malipenga itakhalapo ndithu mwina kwa malesson angapo ndithu, koma izo zinachitika pa zifukwa chifukwa kuti tikamakamba za malipenga anthu ambiri amakhala ndi ma ideas osiyanasiyana, ndipo monga ndakhala ndikunenera kunena kuti tikamapanga approach book la 10 ndi chivumbulutso, chimene chimapanga affect kwambiri, chimene chimakhudza kwambiri kamveseri kathu ndi uthenga wabwino umene ife tinasunga. Uthenga wabwino ngati sitinamvesese kuti tipite ku chivumbulutso tikapezako zinthu zolakwika, sitikatha kumvesesa ine chimene Mulungu anampasa ndani Yohane. So choyambirira kuti timvesese ndi uthenga wabwino wa ufumu. Fati tikaona mu chapter 4 mu chapter 5, the main issue nkhani yayikulu ndi uthenga wabwino wa ufumu. Ifata kuti no Yesu Khristu wapulumutsa iwo kuti akakhale mfumu ndi mfumukazi ansembe pachani pa dziko lapansi, kuti akakhale ufumu wake. So message yayikulu ndi uthenga wabwino wa ufumu. So musuka lero tikhala tikutambasula malipenga asanu ndi awiri. So tiseke maso tipemphere. Ambuye fathokoza nabada ife chisomo chimene mwatipasa. We pray kuti mutikuwazesere ife nthawi ndikuti pasa ife kuthekera konse likambe mawu anu. Tidalise ife muzina Yesu Khristu mpira. Amen. Amen. So muziwerengera. So tikambakamba za malipenga asanu ndi awiri, tikamaona za zizindikiro tinaona kuti zizindikiro zilipo zingati? Zizindikiro zilipo 7, right? So Yohane anaona zizindikiro 7, right? Yohane anauzida pa chapter 4 verse 1 kuti tabwera kuno mwamba. So Yohane anakwera chani mwamba, right? Kenako chichitika nchani? Chichitika nchinena kuti Yohane atakwera mwamba anaonesera yani khomo. Ati panali yani panali khomo limene nalisegulidwa, right? Ndi anamuza tilowa, anaona khomo segula ndipo analowa. Ndi atalowa kumeneko mwaphunzira tiona kuti no iyo anaonetsedwa kuti pali chani pali chiweruzo kapena pali kufufuza kapena analysis ya ufumu wa ndani wa Khristu, kuona anthu amene ali mu ufumu wa Khristu ndi zimene watani achita. So buku la chivumbulutso main point yayikulu ndiyo kaonesera zimene Mulungu akutani akuchita kuzera mwandani mwa ufumu wake. Okay, so nkhani yako ndimene. So tikamaona panayi buku aliti limene wina lisadatha luwerenga koma ndani Yesu yekha, right? So ndimaona nkhosa yekha anakwanisa kutani kuyang'ana buku limene lili, right? So tikaona muno bwino tiona nawo kuti Yesuyo atatenga buku limene lili muzanja la Atate anayamba kulitani kulisegula mwanjira kupanga review zimene ufumu wa Atate wachita pa dziko lapansi, right? Ndipo tinaona kuti panayi zizindikiro zingati 7. Mwa zizindikiro 7 izi tinadusa pa chinzo yamba chachiwiri chachitatu kumayenda ndithu mpaka kumafika ku chizindikiro yachinamba yani chachinamba 7. So chizindikiro chamalizira mu revelation of kingdom ya Yesu ndi chili chimene tikuchiona tuno mu chizindikiro chinamba 7 iyo muli no malipenga angati 7, of which titaona last time naona malipenga ndi mauthenga amene akuperekedwa kwa akhristu amene atagonjere ku dziko lapansi, akhristu amene atagwirizana ndi uthenga wa lemba la chirombo, akhristu amene atayanjane ndi dziko lapansi. Akhristu awa ndi amene atalandire malipenga 7 mu chani muchiweruzo cha ufumu wa Khristu. Pamene tikamaona muchiweruzo cha ufumu wa chirombo, dziko lapansi anthu amene atagwirizana ndi ulamuliro wa chirombo azalandira yani miliri isanu ndi iwiri. Okay, so miliri isanu ndi iwiri tikayiona ndi malipenga 7 ndi chinthu chingati chimodzi, pamene malipenga akupanga specify kuti akugwa pa ndani pa Khristu amene agonjera ku dziko lapansi, pamene miliri isanu ndi iwiri kugwera ku dziko lapansi pamene lagonjera uchani lemba la chirombo, koma zonsezi ndi zimodzi koma nango tipasa mango osiyana. So mutiwerengera mu chapter 8 verse yake ya 1. Mu 8 verse yake ya 1 uli bwanji? Verse 1. Pamene anamasula
chizindikiro chachiwiri chachisanu ndi chiwiri munali chete mwamba monga mwa nthawi ya ola la theka. So akuti alimene anamasula chani chizindikiro chachisanu ndi chiwiri munali chete mwamba monga kwa nthawi ya ola la theka. So chichitika nchani apapa akuti ifuna tuno pakufunika pachitike chinthu chapaderadera chimene chapangisa kumwamba kukhale jenga. Kumwamba kuli sizoti anthu achokako kumwamba kapena angelo ndiye sachokako kumwamba, no, koma nkhani ndinena kuti Yohane mene anaonesera masomphenya pamachitika zinthu zosiyanasiyana zamwe zina tabwera zaone mamuonesa zimene zikuchitika Yesu akasegula yani akasegula chizindikiro amunso ubwera zaone, right? So apapa yafika nthawi yatuno tikana chapter 7 anthu a Mulungu adani asindikizidwa, right? Kera kuti chosatira chake nchiyani? Chosatira chake ni malipenga chimene zili mu chizindikiro cha number 7, right? So pamene chizindikiro cha number 7 chikubwera ndizo zotazatani anthuso amene asankha chisomo asindikizira, pamene anthu amene sanasankhe chisomo ayalanda yani lemba la chilombo. Mano perspective ya papa tikuona kwayo amene ali mujani ali mu dziko, right? So tikuthaona tuno zikutere ndithu. So tikupitiriza chimene chikuoneka kuli chete chifukwa chani, chifukwa pafunika pachitike chinayi chapaderadera chimene sichinachitikepo. Chete akuti bwanji takufotokoza ndi zinakhalira from said verse 2. Verse 2. Ndipo ndinaona angelo asanu ndi awiri amene anayimirira pamaso pa Mulungu, ndipo anawapatsa malipenga asanu ndi awiri. So adakuona ma angelo angati asanu ndi awiri, angelo akupatsidwa malipenga asanu ndi awiri. Okay, so tinaona bwinobwino ona kuti izizi zikungoyimirira, right? Ngelo amatha kuyimira yani uthenga. Okay, so angelo awa zikungoyimirira noma uthenga amene Mulungu akupereka kudziko lapansi, kapena kuti ndi uthenga wanji upangira content mu lipengalo mukuona menepe. So tikamana okay, mwina ndisayira kufotokozera ndifotokoza chausogolo kumano menene kuti yani tikamana miliri isanu ndi iwiri kapena malipenga asanu ndi awiri ndi mkwiyo wa Mulungu umene kudza pa dziko lapansi. Tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu sitokamba kuti Mulungu akwiya basa afuna awononge basa afuna athane nawo, no. Nkhani kuli ya mkwiyo wa Mulungu ndionena kuti amene munthu muzera mwene musasera amenepo musasera amene munthu jakapambira yere kuti umuonese munthu uja mkwiyo uzazimumapanga umango mutani umango musiya munthu uja amene mudzirenje chijakera mu. So dziko lapansi lakhale kupanga zinthu zambiri. Akhristu panopa tikaona akumapanga agenda ya dziko lapansi, china yense chimene dziko lapansi kupanga advance akhristu akutani akupanga nawo. Ndifika kuti nokubwera lemba la chilombo gulu lambiri la akhristu lisatiraso chani chilombocho mukuona menepe ndi pamene pabwera zosatira zonkana Mulungu. So zosatira zonkana Mulungu zimene Mulungu akutumiza mauthenga 7 kuti pamene anthu ankana Mulungu, akhristu ankana Mulungu, zosatira zawo zili ndi izi ndipo Mulungu salowerera yayi mukuona menepe. So miliri isanu ndi iwiri ndi ikupita ku dziko lapansi kudzera kusikana ndani Mulungu, koma Mulungu salowerera apo yayi, right? So izi zimene zichitika ku dziko lino lapansi. So tinaona tu context ya miliri isanu ndi iwiri ndi chani, Chivumbulutso 8 verse 3 mpaka na 4 ndi chani. Verse 3. Ndipo angelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza cha golide, ndipo anampatsa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka kudzanja la ngelo pamaso pa Mulungu. Amen. Amen. So ata anadza ngelo wina nayima pa guwa lansembe, right? So tikaona muno bwino tikaona nawo chichwa namasala kuti guwa lansembe mwana tikaona in the English, right? Muna tengota mu English kuti chani mfunisa tuno tikhaye ndi context yeni ndikuiza NASB kuti one context.
Okay, chapter 8. Okay, chapter 8. Yeah, and I saw 7 angels stand. Okay, verse 3. Another angel came and stood at the altar. So mchizo ngananga kamba kuti out guwa. So nchizo ananga masa straight guwa lasimba. Mono guwa ilira kukhala boy. Pene makhala zofukiza, makhala guwa lazofukiza, usati guwa lansembe. So tikuona tuno pachitika ndithu tumikina apa dera, right? Pauchitika zofukiza zikukula zambi. So zofukiza zimene zikumira mapemphero ndani awera mtima. Tikaona mu chapter 5-6 about the funeral zofukiza zimene yani mapemphero awera mtima. So chimene chifunika chichite pa dziko lapansi chimene chipangisana anthu a Mulungu akhale ndi kupemphera kolimba. Chichitika nchani mechi ndicho kuseka kwachani kwa chitetezero kumene dziko lapansi likumane ndi mikwingwirima yokwiya yoopsa pamene Mulungu adani walisiya kuti likumane ndi zonse zimene limafuna anda ufumu andani wa Satana. Koma anthu a Mulungu azakhala utani otetezeka. Chifukwa chake anthu a Mulungu akutani akupembedzera. Tikamaona zofukiza zambiri last week tinaona kuti no Leviticus 16 verse 12 ndi 13 pa tsiku la chitetezero pamene zofukiza zambiri zimaperekedwa. Nko so akamakamba za zofukiza akamba za Day of Atonement pamene anthu a Mulungu atakhala yani asindikizidwe kapena mbiri yonse ya tchimo m'malingaliro atani yachoka. Right? So chapter 8 verse 5 akuti chani? Verse 5. Ndipo oyo anatenga mbale ya zofukiza nayidzaza ndi moto wopala pa guwa lansembe nawuponya pa dziko lapansi. Ndipo panakhala mabingu ndi mawu ndi mphezi ndi chivomezi. Yes, so moto akayika ndi zofukiza anthu a Mulungu amatani amapemphera. Okay? Pamene moto wakauponya pa dziko lapansi anthu a dziko lapansi samapemphera, anthu a pa dziko lapansi amapembedza Mulungu, right? So pamene chivuto chabwera pa dziko lapansi chili ngati kunena kuti no anthu okuti alibe Mulungu, anthu alibe chiyembekezo. So chivuto chikabwera pa dziko lapansi sizoti chapangisa anthu atembenukire kwa Mulungu, anthu amukana kale Mulungu. Komano chimene Mulungu akufuna aonesere apa chitena kuti pamene anthu aka Mulungu anatenga pasensai akayikapo makalawa, right? Anthu oyera mtima kuti akupemphera. Pamene chivuto chomwe chimene chikubwera pa dziko lapansi, chivuto chomwecho chikabwera pa dziko lapansi, anthu a pa dziko lapansi akukumana ndi zovuta, akhala aliberetu yani solution ina iliyonse, right? Manje nenda kubwera chivuto yacho. So ndimafuna ngopanga revision ngati mphunzitsi abwino, tingopanga revision yayikulu yokhuza zinthuzi. Tikaona muno bwino panali hail and fire cast on the earth. So tinaona nawo tino panali miliri isanu ndi iwiri ndipenso malipenga asanu ndi iwiri. So last week tinaona no lipenga loyamba likukhudza pa dziko, right? Paka pa dziko lipenga loyamba so chimozimozi pa dziko. Tikamana lipenga lachiwiri likukhudza chani chiyani chiphiri choponyedwa yani mu nyanja. Pamene lipenga lachiwiri kwinako akamba tuno mbale anayiponya yani muliri imene anayiponya pa nyanja. Tikaona lipenga lachitatu ati panali nyenyezi inagwera pa misinje ndi akasupe, right? Kwinakonso akuti mbale inaponyedwa yani pa mbale ya muliri inaponyedwa pa misinje ndi akasupe chimozimozi. So tikaona papa lipenga lachifolo likukhudza dzuwa, mwezi, nyenyezi. Pamene ukuku mbali naye mliri ukukhudza pa dzuwa, right? Tikaona lipenga lachi number 5 akamba za dzenje imene kukwatani kwatsekuka. Tikaona chimbuso 16 lipenga mliri ukambaso za mliri umene anauponya yani kukhalapo chilombocho. Tikaona chimbuso chapter 6 akamba zonena kuti angelo afolo amene anamangidwa mu Yefete aulusidwe. Pamene tikaona mliri wachi number 6 tikuona tuno ndithu ku Euphrates, mtsinje wa ku Euphrates ukumisira, right? Kuti ukonzesere mafumu akumawa. Pamene tikaona lipenga lachi number 7 mafumu a dziko lino akukhala mafumu a Mulungu athu ndi Ambuye athu Khristu. Pamene tikaona mliri wachi number 7 ndi chani akuti kwatha. So tikaona malipenga ndi miliri 7 tinaona phunziro lathu la last time. Ngati mufuna kumvetsa zinthuzi chonde pitani
kuzilatha last time tinakamba muno bwino tino malipenga ndi miliri ndi zinthu zimodzi. Malipenga akuchitika kwa Khristu amene asata lemba la chilombo, pamene miliri ikuchitika ku dziko lapansi limene asata la chilombo. Mano zinthu zichitika pamodzi koma kungonesa perspective zili ngati kuti no kwachitika namondwe ndi azikuzera namondwe ku Mozambiki waononga Maputo, waononga kuchani kuvira eti ina kwaziti okay ku Malawi namondwe atatu waononga ku Blantyre, waononga ku Lilongwe, right? Ndi namondwe yemweyo ndithu kumano impact akuyonesa madera osiyana. So miliri ndi imodzi ikabwera kwa Khristu amene ataya chipangano chawo ikubwera ngati malipenga, pamene ikabwera ku dziko lapansi amene alibiretu ntchito za Mulungu ikubweranso ngati miliri. Okay, so titha kupitiriza choncho. Alright, so tifuna tiyambe kuona miliri imodzi ndi imodzi. So mwina ningonena chinthu ichi tikapakamba za Daniel ndi vumbuluso, chinthu chachikulu chimene tifuna tichimvetsetse ndicho ndi vumbuluso la Yesu Khristu. Ndimanena ichi kawirikawiri, sizoti ine ndikunena tuno chinense ndikuchiziwa ayi, kumene chimene ndingagawe nanu ndi chimene ine ndasimikizika pakali pano pa mtima mwanga. Koma ngati pangakhale pene ayi pabwera vumbuluso ina loposa limene tili nalo panopa, nditha nthawi zonse kuvomereza kuti ano I think apa tinalakwisa tisateno izizi. Nkhani yayikulu ndionena kuti chinthu chimene mungafunike kugwirisisa chinano tikamakamba za chivumbuluso, nkhani yayikulu ndi chivumbuluso cha Yesu Khristu. Timuone Yesu zonse zimene tikupanga. Ngati simuona Yesu talakwisa. Komano ngati tikumuonesa Yesu, my interpretation even angakhale kuti nena amwene ali off pang'ono kapena ndolaka pang'ono titha kubwerezesa chifukwa tino our guideline ndi nani? Ndi Yesu. Kind of good. Right, so tione pa John 8 verse 6 ndi 7. Taito ilingine wene pakuti chani. Verse 6. Ndipo angelo asanu ndi awiri akukhala nawo malipenga anadzikonzera kuti awombe. 7. Ndipo woyamba anawomba, ndipo panakhala matalala ndi moto zosakaniza ndi mwazi, ndipo anazitaya pa dziko lapansi. Ndipo limodzi la magawo atatu a dziko lidapserera, ndipo limodzi la magawo atatu a mitengo lidapserera, ndipo msipu wonse udapserera. Amen. Amen. So akuti pali pachitika chani lipenga iliri. Okay, so tikaona malipenga awa tiona nawo kuti no akuchitika pachani pa dziko, right? So ngelo woyamba atawomba chitika njani ati panakhala matalala ndi moto, right? Now chinthu chimene anthu amene amafuna kudziwa rokhe ndoti ngati pali matalala ndi moto ndoti anthu akuyembekezeradi kuti pazachita kukhadi literally matalala ndi moto zosanganizana ndi mwazi, ndipo anazitaya pa dziko, ndipo limodzi la magawo atatu a dziko linapserera. Now tikamba kuona miliri tiona tano malipenga angapo amatuza fino ligawo limodzi mwa atatu linalongeka, gawo limodzi mwa atatu linalongeka, pali malipenga angapo amakamba chimene chichi. Now tikatenga malipenga wa literally ndito lakwisa chifukwa chani tikaona malipenga angapo alipo more than 3 amene amatuza no gawo limodzi la atatu linalongeka, gawo limodzi mwa atatu linalongeka, pamene lipenga lina limabwerabe. Okay, now mu komasi akamati gawo limodzi pa atatu ndoti ngati zipo tatu gawo limodzi ndi chonje nde lipenga lile kubwera gawo limodzi mwa atatu linalongeka, lina likuti gawo limodzi mwa atatu linalongeka, lina likuti gawo limodzi mwa atatu linalongeka, ngati akudusara ndoti anthu osatharu pa dziko lapansi. Mano pali chinthu chimene fati chimvetsesa akamati gawo limodzi pa atatu zikutanthauza zoti yani, zikungotanthauza kuti tikaona muchivumbuluso pali magawo atatu a anthu. Oyamba ndi anthu amene asindikizidwa ndi Mulungu, achiwiri ndi akhristu amene atapangana ndi lemba la chilombo, achitatu ndi dziko lapansi limene zopembedza libe nazo ntchito komabe lalitenganso lemba la chilombo. So magawo anthu alipo atatu muchivumbuluso, right? Anthu a Mulungu amene asindikizidwa, anthu a Mulungu amene atachipangano amene alandiranso lemba la chilombo, dziko lapansi limene libe nazo ntchito za Mulungu. So akamati 1/3 akamba za gulu iliri, akamati amodzi mwa atatu akamba za gulu iliri la anthu amene anali akhristu koma anati ayani anachipangano.
komabe akuzitchulabe iwo ndine ndi akhristu nkona akamanye so tiona kuti izi ndizoona, right? So a third just means a category of people amene atani ataya chipangano, right? So akamati limodzi gawo limodzi la atatu a dziko linapserera, so akamba tino chinthu chichitikachi chikuononga ndani anthu aka Mulungu. So tiona tino mitengo inapserera ini nsipu zikuimira chani, tiona wompa noti zikuimira chani, komano ningopereka evidence tikamakamba za gawo limodzi la atatu. Okay, mwina tiyambe kuona kaye matalala akuimira chani amene anabwera ngati mwazi ngati muti. Mutenge pa Exodus chapter 9 verse 23 mpaka 26. Verse 23. Mhm. Mose anatsanulira ndodo yake kuthambo, ndipo Yehova anatumiza bingu ndi matalala ndi moto unatsikira pansi. Ndipo Yehova anavumbulutsa matalala pa dziko la Aigupto. 24. Potero panali matalala ndi moto wakutsika pakati pa matalala. Choopsa ndithu, panalibe chotere m'dziko lonse la Aigupto chiyambire mtundu wawo. Ndipo matalala anapanda m'dziko lonse la Aigupto zonse zapabwalo, kuyambira anthu kufikira zoweta. Ndipo matalala anapanda zitsamba zonse zakuthengo, nathyola mitengo yonse yakuthengo. M'dziko la Gosheni mokha mokhala ana a Israeli munalibe matalala. Amen. Yeah, tathokoza iyi ndifukwa yakanthu ena amatenga kuti matalala awo azagwa pa dziko lapansi. Kuona tikaona miliri isanu ndi iwiri ndi malipenga asanu ndi awiri, buku la chivumbulutso naturally si literal yayi, koma zinthu zimene zili kumenekoko timati ma literary devices. Ndingafotokozere bwanji? Anafula ngati mkango, imene ndi literal device. Tikaona mkango ukafula umapeka buu, right? Mkango ukafula, right? Umapeka kutali nditakula amene amakalipira ngati yani mkango, imene timati literary device, right? So tikaona chivumbulutso imagwiritsa ntchito kwambiri ma literary devices amene anagwiritsa ntchito kale ku chipangano yani chakale. So it's using a literal device, meaning to say imapanga describe chinthu ngati mene zinachitika chipangano chani chakale. So timafunika tikaone chipangano chakale kuti zipiri bwanji, kena kundipasa New Testament application ukuku. So ukuku nthawi yake na Mose miliri isanu ndi iwiri inagwadi pa anthu ere kumene kuchivumbulutso tikamakamba za malemba amene miliri isanu ndi iwiri sikugwadi literally pandani pa anthu ayi, ndi zinthu zosatira zimene zikugwera kwa anthu. Lipenga ilili kugwera pa 1/3, so ikukhuza kwambiri Khristu amene ataya chipangano. So tikaona kuti kuona kuti matalala anagwa ngati akamagwa amakhala ngati moto unonga mitengo unonga nsipu, koma sanagwe ndani pana Israeli. Meaning to say kumapita nthawi malipenga awa amene akugwawa chimene akufuna Mulungu atiuze ife ndichi apanga link malipenga ndi muliri umene unagwa ku Egypt. Akufuna atiuze ife nena kuti zinthu zimene zikukambira apapazi sizikukhudza anthu aka Mulungu. Tionanso tino Mulungu achita uyika straightforward na anthu amene asindizida malipenga asakukhuza. So lipenga ilili chimene akufuna atiuze ife nchonena kuti chikukhuza anthu amene ayenda nalo dziko. Now zichani makamba za gawo limodzi mwa atatu. Tawerenga ndi Ezekiel 5 verse 1 mpaka 2. Ndipo iwe wobadwa ndi munthu udzitengere mpeni wakuthwa ndiwo lumo la wometa, udzitengere ndi kulipititsa pamutu pako ndi pa ndevu zako. Udzitengere muyeso kuyesa nawo ndi kugawa tsitsilo limodzi la magawo ace atatu utenthe ndi moto pakati pa mudzi pakutha masiku a kuzingidwa m'mudzi. Nutenge gawo lina ndi kukwapula ndi lupanga pozungulira pake, nuwaze kumphepo gawo lotsala, pakuti ndidzasolola lupanga lakuwatsata. Amen.
Amen. So akumuuza Ezekiel kuti akulu ulenge mpeni ndikuti utani umete ndati limodzi la magawo ake atatu ulitenthe pa moto eti ali pakati pa mudzi pakutha masiku akuzingidwa mudzi. So nutenthe gawo lina kukwapula ndi lupanga, right? nowaze kumphepo gawo lotsala mwaona. So Isaika analemeka sisi ndi analigawa magawo atatu, lina analiponya uku, lina analitentha, lina analichita motero. So nkhani ya third imangothandiza tino pali kategori ina yake imene yapangidwa reserve. Okay, pali kategori ya anthu imene Mulungu wayikonzeratu kuti azakumana ndizi ndi fotokoza liyani chipulumutso chilopeni kwa aliyense. Eri tikaona Yesu anayankha kuti yani moto wakumapeto wayikidwa Satana ndi angelo ake, koma kodi kumoto kusakhala anthu azakhalako, right? So titaona tuno moto unangoyikidwa Satana ndi angelo ake, koma anthu akupezekanso kuti mmene tikaona malipengawa akuyikidwa kwa gawo 1/3. Eti anthu amene azalaye chipangano azasatere ndizizi, koma sizoni Mulungu amene akupanga force anthu atapezeke mmene momwe, koma anthu okha mene tikaona even mene zokhalira panopa titaona kuti mipingo yambiri ikusatira agenda ya dziko lapansi. Tikaona even mene zinakhalira ma elections achitawo, eti ndi mipingo yambiri imene imapanga advance nkhani za chipani, right? Wawa awina chani maprofeti nkati ambirimbiri, right? So panali ndithu kulumikizana kwambiri kwa dziko ndi tani ndi aneneri am'mipingo mukuona. So that connection ndi imene kutiuza ife na pamene tikubweranso lemba la chilombo mipingo yambiri izalumikizana nacho chinthuchi. Pamenepo nditizakhala 1/3 ija imene Mulungu ayikiratu kuti izakumana ndi chani ndi malipenga. Okay, so ndimafuna muone apa kuti akamati 1/3 akuthandizana. Terengani Ezekiel 5:7 mpaka na 13. Chifukwa chake atero Ambuye Yehova, popeza kupokosera kwanu kwaposa kwa amitundu akukuzingani, ndipo simunayenda m'malembo anga kapena kuchita maweruzo anga, ngakhale maweruzo a amitundu akukuzingani simunawachita. Limodzi la magawo atatu la iwe lidzafa ndi mliri, lidzatha ndi njala pakati pa iwe, ndi limodzi lidzagwa ndi lupanga pozinga pako, ndi limodzi lidzalibalalikitsa ku mphepo zonse, ndi kuwasololera lupanga lakuwatsata. Motero mkwiyo wanga udzakwaniridwa, ndipo ndidzakhutitsa ukali wanga pa iwo ndi kuzitonthoza, ndipo ndidzadziwa kuti ine Yehova, ndipo adzadziwa kuti ine Yehova ndinanena mchangu changa pokwaniritsa nawo ukali wanga. Amen. Yeah, so tikaona muno bwino ukali wa Yehova ndi yani tiona tuno tikafika even ku 2 chapter 36 ukali wa Yehova umene akukamba apa sizoni Mulungu anachita kubweza zinthu zino. Mulungu anangochotsa dzanja lake kuti Ababulo abwere azatenge anthu kuti kupita kwa akulu. Mwaona amene. So izizi akuzikamba apapazi zinachitika mu 2 chapter 36 pene anthu anabwera kuzaononga. So panali aneneri angapo amene ali mu nthawi mu Ezekiel, Daniel ndi Yeremiya. Yeremiya amachenjeza anthu ku Israeli akuluakulu lapani mfumu ya Babuloni ibwera kuzaononga. Ezekiel anali kuti ku kapolo bene amalemba izizi. So Ezekiel naye samachenjeza anthu akuluakulu musasangalale ndithu chionongero chikubwera. So Ezekiel akuonesera kuti no zikutero. So tikaona 2 chapter 36 ndi imene maonesa mbiri yonse imene kukwaniritsa wa mkwiyo wa Mulungu unachitika. So tikamapisa nkhani ya mkwiyo wa Mulungu tiona verse nayika mu 2:36 no mkwiyo wa Mulungu umadzi pamene Mulungu asiya choyipa chichitani chikugwere chimene ukufunacho. Fana pa anthu ana Mulungu samayenda maweruzo a Mulungu. So chitezo cha Mulungu iye anatani anachichosa.
right? So mukuona papa kuti no limodzi la magawo atatu lidzafa ndi mliri, limodzi la magawo matatu lidzaza pakati pa. So akamati limodzi mwa magawo atatu akuthandiza gawo la anthu amene asakusunga chani chipanganochi. Mukuona pamenepa. So tikaona akamba limodzi la magawo atatu, limodzi la magawo atatu, limodzi la magawo atatu, ikhala ngati no nditali safa koma asina iyonje panali anthu otsala amene Nebukadinezara anatenga kupita nawo kuti ku ukapolo. Ayo nkhani. So tikamakamba za a third, mwinaso zitha kutithandiza third verse akamati limodzi mwa magawo atatu linasata Lucifer. So a third just means category. Sizikuthandiza kuti nditenga alipo 100 agawa 3 out of 10, 3 out of 10, no. A third ingothandiza kuti category. So akamati 1/3 of the angels, kalekale makhulupiriro athu akamati angelo alipo atatu ndeti mmodzi anasata Lucifer, no. Angothandiza kuti mwa angelo amene analipo kumwamba category ine anasata ndani? Lucifer. Ayo nkhani. So I don't know ngati mwende funso lina lililonse wano tikupita pa Yesaya 61 verse 3. Ngati funso tukawafunsa Yesaya 61 verse 3 ati ya funa no yatewerengana. Okay. Verse 3. Ndikakonzere iwo amene alira maliro mu Ziyoni ndi kuwapatsa chovala kokometsa malo mwaphulutsa, mafuta akukondwa m'malo mwa maliro, chovala cha matamando m'malo mwa mzimu wopsinjika, kuti iwo atchedwe mitengo yachilungamo yakuyoka Yehova, kuti iye alemekezedwe. So tikamakamba za mitengo imayimira anthu, right? So mitengo yachilungamo ikukamba za anthu amene ali mbali ya ndani ya Mulungu. Yesu ananena muzaziwayo ndi chipatso chawo. Mwanjira ina ife anthu timayimirira ndi yani? Ni mtengo, right? So inu muli mtengo wachilungamo ngati mukukhala mwa Khristu. Komano ngati musali a Khristu ndi mtengo wachani? Wachoyipa. Muona? So tikaona munthu mwina akuti lipenga atali liza ali matalala ngati munthu anagwa ndikuononga yani? Even mitengo. Eri? So mitengo imene inawonongedwayi tikukamba za kuonongeka kwa Khristu achani? Aboza. So miliri inayi izakhala ikukhuza mitengo kapena akhristu amene anali mbali ya Mulungu koma akhristu atani? Ataya chipangano. Nikuona kamba zino miliri inagwera payani? Pa mitengo. Mitengo imeneyo akamba za akhristu amene ataya chipangano. Anakambanso za nsipu. Tikamona pali mavesi ena amakamba kuti no Mulungu amakubwera ndife udzu, right? Nsipu, udzu zonse zikumira yani? Zimwira ngati anthu akamati no, oh you are like a green grass and you wither, right? Nsipu kumiranso yani? Kumiranso anthu. Vesi yake nayo yakungoyika. Mono kaneno ndi no izezi kuzakhuza anthu amene ndithu ndi mitengo, anthu amene anali mbali ya Mulungu koma atani? Atayika. Sinzanga paifunso pachine simene ndafotokoza papa. Aizimuveka ndi. Okay, tathokoza. Alright, so tioneni lipenga lachi number 2. Chimso 8 verse 8 mpaka 9. Verse 8. Ndipo mngelo wachiwiri anawomba, ndipo monga ngati phiri lalikulu lakupserera ndi moto linaponyedwa m'nyanja, ndipo limodzi la magawo atatu a nyanja linasanduka mwazi, ndipo lidafa limodzi la magawo atatu a zolengedwa zili m'nyanja zokhala ndi moyo, ndipo limodzi la magawo atatu a zombo lidawonongeka. So tikaona muno bwino wakamba za ati mu nyanjamo munagwera yani? Chiphiri, right? So madzi anakhala ngati mwazi ndipo so ati zombo zinatani? Zombo zinawonongeka. So ndipanga comment pa zombozo chifukwa sinalembe verse yake. Komano tilafikako nkuna Senegal tikaona chimu chapter 18, okay? Amakamba kugwa kwa yani? Kwa Babulo. Ndi amakamba Babulo amakamba ngati kuti ndi chinzinda kumene kuchitika zosiyana-siyana, zombo zina kumapita zombo, zosiyana-siyana. So pamene Babulo akugwa sizitani? Ziwonongeka. So tikamakamba za zombo, kalero zombo zimagwira ntchito yonyamula katundu,
tikaona nthawi ya yobu uja namunda atavuta anthu anamba kutaya yani katundu. Even tikaona nthawi zonse even Paulo ali pa nyanja namunda atavuta anamba kutaya yani anthu yani katundu. So zombo zimagwira ntchito yonyamula yani akatundu. Mwanjira ina akukamba zokuti anthu ambiri azalandira lemba la chilombo makamaka Khristu ena gawo limodzi la Khristu zalandira yani lemba la chilombo chifukwa yani cha chuma, chifukwa cha zombo. Mukuona? So pa nthawi chuma chizakhale ngakhale anthu a Mulungu amakanika kugula ndi kugulitsa, even anthu amene anasatira lemba la chilombo chifukwa cha chuma, chuma chizakhala chatani chasokonekeranso. Mulungu azapanga kotheka kuti chuma chimene chitani chonongekere. Chifukwa yani tisalola kuno akuti muzu wa choyipa ndipo chikondi cha pa ndalama. Osati kuti ndalama ndiyoyipa, no, ndalama siyoyipa yayi, koma chikondi cha pa ndalama. Taona amene zikukhalira kuno kuti anthu kuphana chifukwa chani cha ndalama, right? Koma no ndalama yomweyo tikugwiritsa ntchito mwaubwino. Koma no chikondi chokhala pa ndalama kuti no ine ndakupanga china yonse bora ndalama ndiyipeza, pamenepo pamene pakhala vuto. So anthu awa chifukwa cha chikondi cha ndalama analandira lemba la chilombo. Komano chuma angakhale cha kuti anthu a Mulungu samagula ndi kugulitsa, iwe zafika nthawi yoti no chimwala chiphiriza munjira pachani pamadzi, ndipo chuma cha dziko lapansi. Iyi ndiyoti no ndi nthawi imene chitetezo chasekedwa. Chuma even akhale cha dziko lapansi akhale yarani chasokonekera, right? So toneni zinthu zinazo kuti akamati phiri linaponyedwa mnyanja kuthamanga ziyani. Tiwerengeni apa Masalimo 46 verse yake ya 2. Chifukwa chake silidzichita mantha, lingakhale lisanduka dziko lapansi, angakhale mapiri asunthika nakhala mkati mwa nyanja. Yeah, so ndiwerenga yomwechi mu Psalm 46 verse 2 atuno, therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. So ili ndi Salimo komando limalosera za kusogolo. Dziko lapansi zasunthidwa. Mwanjinena anthu a Mulungu awawa amene anasata lemba la chilombo, Evani, anthu a Mulungu awawa amene anasata lemba la chilombo awo, dziko lapansi zasunthidwa ndi malipenga awo. Zidzakhala ngati phiri aliponya yani pa nyanja. So titakupanga so interpretation sinaike mavesi ako mufatiza fikako. Tikapita ku chilombo chimusu 17 verse 9 ati mkazi anakhala pachani pa mitu isanu ndi iwiri. Ndamatuza ifeno pali mapiri asanu ndi awiri. Awa ndi maufumu asanu ndi awiri. So tikutaona no ufumu wonse wa chilombo pangida summarize mapiri asanu ndi awiri amene ali maufumu angati asanu ndi awiri. Pamene tikaona maziwo chimusu 17 verse 15 madzi akumira anthu mitundu ndi manenedwe. So akamakamba za phiri kuponyedwa muchani madzi ndizi tikuzoona nena kuti mapiri akuimira mafumu asanu ndi awiri, right? Apa chilombopo kumano ndati zikungoti kuzaifuna kuno ulamuliro wa chilombo zakhala unawonso kutani ukusokonekera. Chimene chizapangisa kuno zinthu zitani zibalike. Okay? Chuma chizakhala kuti no chatani chasokonekera, right? Then tipiteni palipenga lachi number 3. So my interpretation pili kuperekawa ndiongoyesera sindi kukhala dogmatic. Wina athabweraso ndi verse nakena akachani ka malipenga, koma kunena kuti malipenga ndi alitiro ndeti ndikulakwisa kwambiri. Malipenga si alitiro, tifunira apase interpretation. So my interpretation ndeti tingoyesera according to zimene zapasidwa mayani mu Bible, right? Ngatena has a better explanation atakubelesa titakuzilandira. If I don't know chachikulu chomwe tingaziwe njina malipenga asakhuza ife a Kristu amene tili mwa Kristu ya akhuza anthu amene akuzicha mwa Kristu komano akuphatikana ndi yani ndi zonse za mdziko. 10 vilenga ni chimusu 8 verse 10 mpaka 11. Verse 10. Ndipo anaumba ngelo
ndipo anaomba mngelo wachitatu, ndipo idagwa kuchokera kumwamba nyenyezi yayikulu yoyaka ngati mulungu, ndipo idagwa pa limodzi la magawo atatu a mitsinje ndi pa akasupe amadzi. Vesi 11. Ndipo dzina lake la nyenyeziyo alitcha Chowawa, ndipo limodzi la magawo atatu amadzi lidasanduka chowawa, ndipo anthu ambiri adafa pakumwa madzi, pakuti anasanduka owawa. Yeah, so tikuona tuno akuti apa pachinayi chikugwa. Eri? Chikugwa ndi chani? Atuno ndipo idagwa kuchokera kumwamba nyenyezi yayikulu. So akunyenyezi yayikulu ikugwa kuchokera kuti kumwamba pa, right? So pamene nyenyezi ikugwa igwera madzi, ndipo madzi akusanduka yani. Ndipo limodzi la magawo atatu amadzi linasanduka chowawa. Mawu oti chowawa muchizungu ati wormwood, ili ngati nimu, imene anamako nimu amaziwa bwinobwino, right? Ndipo anthu ambiri adafa pokumwa madziwo pakuti anasanduka chowawa. So anthu ena amatha panga interpretation nyenyezi imene ikugwayi ikuyimira ndani? Lucifer, right? Meaning kuti iyi ndi the complete overthrow of Lucifer. Komano tinaona kale nawo tino tikamakamba za Lucifer kugwa kwake kunali accomplished kwambiri at the cross, right? Ati wagwa pasi ponyinga etc, right? So Lucifer since the cross alibenso access. Komano ukuku ndi kumapeto kweni kwene kwachani kwa zonse. Okay? Ukuku ndi kumapeto kwa zonse. So kodi Lucifer agwaso bwanji apapa? Tikaona mu chapter 14 Lucifer anali yani ndipo ndidzakwera kuti kumwamba. Ndizatenga yani mpando wanga wachifumu pamwamba pa mpando wanga ndani wa Mulungu, right? Ndizafana ndi wamwamba pamwamba. Mwanjira ina lipenga lachitatu likungopanga signal kunena kuti ma ambition onse a Lucifer apapa azakhala atani atheratu. Inde Lucifer anagwesedwa pantanda after the cross, right? Tikaona tifika jumuzo 12, so nisakambe kwambiri. Komano pamene pamene Lucifer anagwesedwa, right? Komano apapa akungofuna tibwezerese mbuyo pachikumbutso tibwerere ku Isaiah chapter 14. Kuona satino Lucifer ndithu akuponyedwa yani? Akuponyedwa pasi. Malingaliro ake onse, zonse maplani ake onse, chitetezo chasekedwa tizakhala tili ndi full explanation ya maufumu. Kodi ufumu wa Khristu ndi otani? Anthu ake asindikizidwa akukwanisa kukhala angwiro popanda kugula ndukulisa. Pamene anthu ake even a Lucifer akukanika kupanga changwirocho ngakhale apasida chuma chonse, mphamvu zonse, nzeru zonse, maresources zonse dziko lapasi aliwo manja mwa ufumu wa Lucifer, koma akukanika kupanga anthu achani angwiro. Lipenga ilili lungopanga signal natino nyenyezi yagwa kuchokera yani mwamba kufika yani fika madzi, madziwo asanduka chowawa, ndipo anthu akamwa madziwo akuti anakufa. Mwanjira ma ideas a Lucifer anapanga effect pena paliponse. Tikamaona education system, right? Anthu ambiri amene amamwa za evolution amazimwa education system. Everywhere where you have my ideas a Lucifer, anthu akamamwa they die spiritually. Anthu amasiya even kupemphera, right? So taona kuti no izizi zingotuzefuna no the whole ideology ya Lucifer ikhala kunena kuti atani yagonjeratu. Okay? So muwerengere Yesaya 23 verse 15 ati yani. Verse 15. Chifukwa chake Yehova makamu atero za aneneri. Taonani ndidzadyetsa iwo chowawa, ndidzawamwetsa iwo madzi a ndulu, pakuti kwa aneneri a ku Yerusalemu kuyipitsa kwakutulukira kunka ku dziko lonse. Yeah, of course that other interpretation can also mean that. Komano chachikulu nchonena kuti even aneneri onyenga, right? Anthu amene anapusisa anthu kuti ano tisateni this ideology andani ya Lucifer. Ati Mulungu ali yani ndizawadyetsa iwo chotani chowawa. Zijani manena zichonena kuti tikamaona Lucifer lipenga lachitatu lungopanga signal kuti no the complete overthrow ya ndani ya kingdom ya Lucifer, kuti no ufumu wake atani wakanika. Ndipo aneneri onse amene anali aboza, akhristu amene anali aboza kuti no amauza anzawo no tiyenditani tisateni ma ideologies awawa, ndipo
awawa anthu amene amamwa madzi aja amatani amafa. So aneneri onse aboza ati azamwisa yani chowawa ndizamwisa iwo madzi a ndulu amene anadya ku ndulu kapena kungoyerawa imawawa osati masewera, pakuti kwa aneneri aku Yerusalemu kuipisa kwatuluka kunka ku dziko lonse. So tithaona tino Yerusalemu akukapita apapa analiwo chipangano chakale mono pano pa Yerusalemu nditi tithaona tino ndi akhristu amene ali mwa Yesu amene ali mbewu ya Abrahamu. So Yerusalemu akupita apapa ndikuti no akuyimirira ndikuti tikaona mapeto ake akhristu onse amene amazitchanira akhristu koma sali mwandani mwa Yesu awawa akubwera ngati aneneri aboza kuwatengera anthu kuti akamwe chani madzi a Lucifer ndipo anthu akutani akufa. Even tikaona Miyambo 5 verse 4 tawerenga namene Miyambo 5:4 verse 4 chimaliziro chake nchowawa ngati chivumulo ndi chakuthwa ngati lupanga lakuthwa konsekonse. Yeah, so tikaona mavesi awiriwa tikawerenga muchizungu amakamba zonse onse zayani za wemuli. So chimalizo cha ufumu wa Lucifer ndi chowawa kwambiri, eri kutha kwake chakuthwa konsekonse ngati lupanga. So mwanjirena iyi ngutuza lipenga is just a realization ya kuti no ufumu wa Lucifer apa at this point zakhala tino atani wathesedwa. Nyenyezi yagocheka mwamba kugwera munyani madzi wasemuka chowawa anthu omwe madziwo atani nawonso atani akumafa. So mwanjirena tikamwana kugwa kwa Lucifer anachitika pa mtanda, right? Ngakhale iye anagweseda dziko lonse lapansi lanyeda kale ndani ndi iyeyo majority. So anthu amene akumwa madziwa akhristu amene akumwa madziwa ocheka pa dziko lapansi. Mwanjirena tikamwana even nkhani za feminism, right? Nkhani za LGBT anthu amazitenga amene kumazolesa munyani mumpingo, right? Now akazolesa zimene zizochitika nchani anthu achemezera akuyamba kufa spiritually because mindset yawo worldview yawo siyanani siya Mulungu yake koma chani ya dziko lapansi. So iyi ndi yenjezo kwa akhristu kuti mukatenga ma ideas za dziko lapansi mutani mufa ku uzimu, right? So iyo ndi tione lipenga lachi number 4 tawerenga lauria Chivumbulutso 8 verse 4 yeah. ndipo mngelo wachinayi anawomba ndipo limodzi la magawo atatu a dzuwa linagwidwa ndi limodzi la magawo atatu a mwezi ndi limodzi la magawo atatu a nyenyezi kuti limodzi la magawo awo atatu lidetsedwe ndi kuti limodzi la magawo ace atatu a usana lisawale ndi usiku momwemo. Ndipo ndinaona ndipo ndinamva chiwombankhanga chili kuuluka pakati pa mwamba ndi kunena ndi mawu akulu, tsoka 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 iwo akukhala pa dziko chifukwa cha mawu otsala alipenga la angelo atatu asanawombe. Amen. Yes, so titaona kuti apa padi tiona kuti lizizu malipengawa akugwera pa anthu a Mulungu, right? Miliri isanu ndi iwiri malipenga asanu ndi awiri so ndi chimodzi wano malipengawa akutionesera ango pamene akugwera kwa ndani kwa anthu a Mulungu. So tikaona bwinobwino apa wo kodi tsoka limabwera pa ndani akuti no tsoka ku dziko lapansi chifukwa malipenga atatu amene sanawombe. So timvetsetse m'Baibulo akamati tsoka limabwera kwa ndani. Mutawerenga Yesaya 3:11 ndi Yesaya 5:18. Yesaya 3 verse 11 tsoka kwa oyipa kudzamuyipira chifukwa kuti mphotho ya manja ake idzapatsidwa kwa iye. Yesaya 5 verse 18 tsoka kwa iwo amene akoka mphulupulu ndi zingwe zachabe ndi tchimo ngati chingwe cha galeta. Yeah, so awawa ni matsoka amene akubwera kwa akhristu amene asatachani dziko lapansi. So kwa iwo ndi tsoka fayani iwo amangidwa mu matsoka azingwe zachani zachabe tchimo limenelo. So ndi akhristu akamati tsoka katatu
akukamba za akhristu amene asata dziko lapansi mulemba la chilombo ndikumangirika muchani mu tchimo limene lili paja tisaonera kuti mulungu atabwera ndani amene Yesu, right? Yesu anabwera pa dziko lapansi, right? Bible mati Yehova anabwera kuzamuyankha ndani? Abraham, right? Ati tifuna tione kuti ino tchimoli ndi lalikulu difa tchimo lafika kuti kwa mulungu kumwamba pamenepo. So akambakamba za tsoka akuthandizana no machimo anthu a mulungu nawonso afika kuti kumwamba chifukwa anthu ana amene akupanga represent mulungu kumano ku dziko lapansi akuphatikana nalo. Uwona amenepe akunati fetu kupanga represent mulungu koma kuphatikana kuchani ku dziko lapansi. Ndi pamene pakuti tsoka chifukwa malipenga atatu amene sanambe mwanjirena malipenga awa ndi mauthenga atatu ochenjeza amene apita kwa ndani? Kwa akhristu. Okay, now anakamba zakuti ndifuna ningokuonesani pang'ono. Tikaona ati ndipo ngelo achinayi ataomba ati zinachitika njani akuti Ariana magawo atatu a ati magawo atatu a dzuwa linagwidwa ndi limodzi la magawo atatu a mwezi ndi limodzi la magawo a nyenyezi kuti limodzi la magawo awo atatu lidesedwe, right? So tikaona dzuwa mwezi nyenyezi 1/3 dzuwa mwezi nyenyezi zinagwira kuti zidani zidesedwe ndi kuti limodzi la magawo ake atatu a usana lisawale ndi usiku momwemo. Okay, so kodi zimene zikuimira chani? Dzuwa mwezi nyenyezi zikutanthauza chani? Tikaona muno bwino Chivumbulutso 12 verse 1 tawerenga amene pali yani ndi Solomon 6 verse 10. Chivumbulutso 12 verse 1. Yeah. Chizindikiro chachikulu chinaoneka mmwamba, mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi ku mapazi ake ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. Solomon 6 verse 10. Nati, ndaniyo atuluka ngati mbanda kucha, wokongola ngati mwezi, woyera ngati dzuwa, woopsa ngati nkhondo ndi mbendera. Yeah. So tikaona papa tikuthaona no tikamakamba za anthu a mulungu. Anthu a mulungu akufanizira ngati mkazi amene avala dzuwa aponda mwezi ndiwira nyenyezi pamutu pake. Solomon akamba simozo ndani akamba za mkazi amene shola metu ndani alunga ngati manda kucha kuomba mulungu. So akamanga gawo limodzi la mwezi gawo limodzi la mwezi zadesedwa, gawo limodzi la nyenyezi, gawo limodzi la dzuwa lisawale. Manje tena zikuthaona za mulungu azachita kotheka kunena kuti anthu awa amene akutiwo ndi akhristu koma sakupanga za chikhristu yayi, akupanga za dziko lapansi. Mulungu azaoneseratu ku dziko lapansi kuti anthu adziwe kuti anthu awa si ake yayi. Iyi ndi lipenga la chinamba 4. Mulungu azachita choyenera choonekera. So sitikuzati lipenga lizabwera motani mwano mulungu azachita choyenera chooneseratu kuti anthu awa amagwirizana ndi lemba la chilombo asatani asawalenso ku dziko lapansi, asaonekerenso kuti iwo ndi akhristu. So chimene ali chionekere mwanjirena kuti asabisalire kuti khristu yayi kuna kuti no zidesere kuti zarani zisawale. Suza pamene ngati pamveka. Right, I don't know ngati paifunse nalilonse. Brother Frederick muli bwanji? Okay, all right, so Of course, it's okay. Attending something, I'm going to pass a so come on, attending. Go ahead. Yes. All right, so to read it is okay. Chivumbulutso 8 verse 13. Chivumbulutso 8 verse 13. Tawere engelo menepo. Stakafi. Verse 13. Ndipo ndinaona
ndipo ndinamva chiwombankhanga chili kuwuluka pakati pa mmwamba ndi kunena ndi mawu aakulu, tsoka, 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 iwo akukhala pa dziko chifukwa cha mawu otsala a lipenga la angelo atatu asanawombe. Yeah, so matsoka atatuwa akupita kwa anthu amene amazawaza tchimo. Ifati tsoka ndi tchimo. So matsoka akubwera kwa akhristu amene akusanganiza ndi yani ndi dziko. So akuti tsoka pa malipenga atatu amene sanawombe. So malipenga atatuwa they are very specific kuti ndi matsoka. Anthu awawa amene amaraife ndi pa Khristu kumapanga za dziko. Kwa hiyo ikhala tsoka lalikulu ifanana kuti why kumapanga pe izili ngati munthu amene amanamiza riyo ndolemera. Ine simazivesese. Aife ndolemera ife, right? Koma napeza ndi nomwe na salary ikalowa basi akabwereka galimoto, right? Akabwereka galimoto icha basi ayendera mwina masiku 4 au nonga mwina ndama zambiri so kana akakaibweza galimoto ichi fana ndama zamuthera. Azukuza na ndampasa wina akazindendesera mwa right? Mwezi ukatha akaibwerekaso. Muona munthu amene imakhanga litsoka ifatino amafuna ashubule azionesere koma asali yani asali zimenezo ya. So akhristu awa kulitsoka lalikulu ifanana kuti zimene zikusatira apapa akuonesa onatuno munthu ayi pamene dzuka pasi likunyenyedwa, dzuka pasi likukumana ndi wilungirima. Akhristu eni akhala otetezeka. Akhristu eni alandira ndithu zotsatira zokhala mwa Khristu Yesu. Pamene awawa sazilandira. Mene ndi tsoka lalikululo kumanamizira kuti ndiwe Khristu koma usali yani usali Khristu. Imene ndi tsoka lalikulu. So tiona kuti chimene ndokambachi ndichoona. Tate ntonena wina. So pali ndithu malipenga 4 amene taona. Atatu ndi amene akukamba tuno ndi matsoka. So lipenga lachi namba 6 ndi tsoka. Lachi namba 7 so ndi yani ndi tsoka, right? So tikaona muno bwino lachi namba 5 sinaikepo. Kumano ndangweka dala 6 ndi 7 kuti tizoona kuti no pakadusa lipenga lachi namba 5 ndi tsoka, lachi namba 6 ndi tsoka, lachi namba 7 so ndi tsoka. Koma pakati pa lipenga namba 6 ndi 7 Mulungu anayikapo china chake. Anayikapo Chimbuzi chapter 10 imene tikuona buku losegulidwa ndi Chimbuzi chapter 11 imene tikuona so mboni ziwiri. Zimene zizi Mulungu anazikapo chifukwa anazikapo ngati interlude. Interlude ndi chinthu chimene chimakhalapo pamene kuti chimvekese chinthu china. Zili ngati mu film muja. Munthu ina aka ukabweza revenge, right? Imene zimakhala nthawi imene tikuona mafilm. Lero munthu uja apita mmene kuja akamenya anthu chane ndi amafika no kwa master ujano. Munthu uja ndi akafika kwa master uja ndi uja isanayambe master jama muzirase ndikuuze mene zinakhalira. Ndiye malo moti film ichite imapeza kuti yabwereraso mbuyo so kubwerera mbuyo mweni ndi master jama mfukuzira zinthu. Nditi mukhangati muoneraso zinthu zina. Muonera kena kuno ikatha kufurukuza amazabwereraso kuti pepa japo. Mmene muzazira master uja soyipa ya master nizako kuti uyuyu. Mapesa weneve? So interlude ni chimene timachipanga insert pamalo kuti timvesese kuti no zinthu zikupita zikuchitika motani. So Mulungu anayika interlude. Anayika Chimbuzi chapter 10 ndi Chimbuzi chapter 11 mboni ziwiri ndi kabuku ang'ono kuti tikathe kumvesesa lipenga lachi namba 7. Kumano izi buku laling'ono ndi mboni ziwiri zofunika zikhalepo before malipenga asanayambe. Fano malipenga akamba chitezekha yarani chasikira kale. Alright? So tiona kuti ndi yoncho ndithu. Alright? So tikuvesa choncho chifukwa yani. Tona tawenga ndi Chimbuzi chapter 11 verse 14. Apa Chimbuzi 11 verse 14 ali yani. Tsoka lachiwiri lachoka. Taonani tsoka lachitatu liza msanga. Yeah, so tiona kuti no tikamaliza matsoka awiriwa anayika mu chapter chake chapter 9 amene amamasulira Bible anayika mu komano ndi paja Bible nembe ma verses ndi ma chapter. So umasulira Bible anayika chapter 9 ndi 10
chapter 9 anayika pa matsoka awiri. So tikaona muno mwino apa achita kuuza mu chapter 11, right? Chimuso 10 Bible aling'ono amene napasida kuseka buku ang'ono kama pasida kwa Yohane. Mu chapter 11 mboni ziwiri. So akutuza ife pene nkhani ya mboni ziwiri kuti tinoonani tsoka lachiwiri lachoka. Ndeta akutibwezeresa ife ku chapter 9 pene kuli matsoka awiri. Atuno tsoka lachiwiri lachoka tonani lachitatu liza msanga mwanjira ena akufuna tuza ife nana kuno ngakhale pakati pa tsoka lachi namba 2 ndi 3 pali ngati pali chigap, pali buku laling'ono, palinso mboni ziwiri. Akufuna tuza ife nato zinthu zimene sizikupanga belonga apa. Iyi ndi interlude. Fano lachitatu liza msanga mwanjira ena matsoka akubwera fast one after the other. Okay, so izo tikazona last time ndi abaso ifuna tizionese. So okay, zinazo nazo last time abazikati tisazonesa baba. Okay, so tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu umene ukugwawo. Okay, mkwiyo wa Mulungu ndi chani? Tifuna tivesese mkwiyo wa Mulungu. Ifatuna anthu ambiri amaona ngati akamaona miliri isanu ndi iwiri kamene malipenga ndeti Mulungu akwiyana wanthu abasa angofuna amalizise. Nawo chimene ndingakuza njinayo kuno even tikaona miliri isanu ndi iwiri imene sorry miliri 10 imene inagwa ku Egypt imene inali reality, right? Yeni Mulungu anayipanga mwachisoni. Chifukwa miliri cheka kwa Farao akalapa amaichosi. Mwanjira Mulungu amafunisa ala Farao alapa. Mwana Farao anawo misentima ake. Ngakhale zinali lero Aigupto ena anapita nawo ndani ndi Mose ndi anzake. Tikamawerenga mateno panali 600,000 ya Israeli azibambo patala kwa azimayi. Komanso nayenso gulu losanganizika. Gulu losanganizika ali anali a Egypt amene anapita nawo. So miliri chenera ya mixed ndi chifundo. Komano kumapita anthu akamba za miliri imene ili yosasanganizika ndi chifundo. Mwanjira ni mkwiyo wa Mulungu wonse uponyera pa dziko lapansi. So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu wonse tutsanza kuti Mulungu alisiya dziko lapansi fana ndani lamukana. Mulungu akulisiya dzikolo. So zonse zikubwera pa dziko. Ma experiment onse amene anthu akhala kupanga akuzabwera pa dziko lapansi. Tikamakamba za zinthu pa zinthu zimene anthu akupanga achina cloud seeding, kumapanga na mvula igwe mvula isagwe, pa zinthu zambiri zimene akupanga ndi weather ife sitikutha kuona. Komano zimene zati zagwera pachani pa dziko. Tawerengani 2:36-15 mpaka 18. Verse 15. Ndipo Yehova Mulungu wa makolo awo anatumiza kwa iwo ndi dzanja la mithenga yake, nalawirira mmamawa kuituma, chifukwa anamvera chifundo anthu ake ndipo khala pache. 16. Koma ananyodola mithenga ya Mulungu, napeputsa mawu ake, naseka aneneri ake, mpaka ukali wa Mulungu unawukira anthu ake, mpaka panalibe cholanditsa. Yerusalemu anapasulidwa anthu natengedwa ukapolo ku Babuloni. 17. Pakuti iye anawakweretsera mfumu ya Akasidi, ndiye anawaphera anyamata awo ndi lupanga, nyumba ya malo awo opatulika, osachitira chifundo mnyamata kapena namwali, mkulu kapena nkhalamba. Mulungu anawapereka onse m'dzanja lake, ndipo zipangizo zonse za nyumba ya Mulungu, zazikulu ndi zazing'ono, ndi chuma cha nyumba ya Yehova, ndi chuma cha mfumu, ndi cha akalonga ake, anabwera nazo zonsezi ku Babuloni. Amen. Amen. So tikaona apa pamene zikukhalira akuti no anthu asanamvere Mulungu, right? Ndatu no muone zinachitika, koma ananyodola mithenga ya Mulungu, napeputsa mawu ake, naseka aneneri, mpaka ukali wa Mulungu unawukira anthu ake, mpaka panalibe cholanditsa. Tikamakamba cholanditsa ndeti no Mulungu amene amalanditsa anthu ako. Komano apa anthu anafika pa point of no remedy, palibenso chimene Mulungu adakapanga. So Mulungu analola Ababuloni abwera zapasule dzikolo. So tikamakamba za ukali wa Mulungu tikamba zoti no Mulungu azalisiya dzikoli likumane ndi zosatira za human experimentation. Fati tikapita mu chapter 11 amatazifuna Mulungu azanongoya amene akuononga dziko.
tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri Mulungu kusiya dzanja lake kuti ma results zotsatira zonse za ma human experiment zitani ziapeze anthu. Unaona? So mkwiyo wa Mulungu nduti ndi umenewo. Okay, so ndimafuna kuti tione kuti mkwiyo wa Mulungu ndi chimenechi. Mutiwerenge Chimusu 7 verse 2. Chimusu 7 verse 2 ariya. Ndipo ndinaona mngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene adalandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipsa dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. So tikaona miliri ija kapena malipenga akukhuza pachani pa dziko, pa nyanja, komanso pachani mitengo, right? So tikuona kuti no tikamakamba za zimene zikuchitikazi miliriyo akuyipanga ndi anthu, right? Koma Mulungu akuzigwira zotsatira zoti no zisakhudze chani dziko. So tikuona kuti mwina pamatha kukhala ma experiment ena akamata no anthu amatha bwera ma whistleblowers izi zitibweresera mavuto ngati pano even makosana amene anapanga anati makosana iyo atibweresera vuto. Anthu akakamba zimenezo zo ma godfathers amene anayambisa no izi zitibweresera vuto. Komana anthu pabe chimwe tikuona, right? Even za cloud seeding amatha kudusisa ndege nopanga ma nano particles ita mvula igwa pompompo, right? Pali zinthu zimene akumapanga even uma harp imene matapanga simulate weather atha kusintha weather climate iso bwinobwino, right? Mwana sezo Mulungu amazigwira. Ife ngati Mulungu sazigwiraso pamenepo ndio kuti no ni miliri kutani ikumenya anthu. Ku America amapanga release ma mosquitoes oti anapanga genetically modified. Now you cannot change nature and zinthu kukhala mofanana. So akumapanga genetically modified zakudya zinthu zambiri zimene zikuchitika mwa Mulungu azigwiza mphepozo. Ife ngati Mulungu sarani sazigwiraso mphepozo pamenepo miliri kutani ikuyamba. So tikaona miliri apapa pa Chimusu chapter 7 tizoti pali angelo di follow amene akugwira mphepo zinayi nanga ngati pali angelo follow angelo ndakulu bwanji mwangu nthandaza nawo kuti uthenga amene ubwera apapa ngelo amamira uthenga ubwera apa ndiona kuti Mulungu ndi amene akugwira mphepozi. Mulungu kuzera mwa chingulu chake akugwira mphepozo akugwira zinthu kuti no zisaonongeke yayi. Madziko likamukana iye alisiya ngati Mulungu anasiyira ana Israeli ndipo salizigwiranso yayi. Chimusu 15 verse 1 ndi Chimusu 16 verse 1. 15 verse 1. Yeah. Ndipo ndinaona chizindikiro china mmwamba chachikulu ndi chozizwitsa, angelo asanu ndi awiri akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri, ndiyo yotsiriza, kuti mwa iyo watsirizika mkwiyo wa Mulungu. 16 verse 1. Ndipo ndinamva mawu akulu ochokera ku kachisi akunena kwa angelo asanu ndi awiri, mukani ndipo tsanulirani ku dziko mbale zisanu ndi ziwiri za mkwiyo wa Mulungu. Yeah, so titaona tuno tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri ni mkwiyo wa Mulungu wonse osanulidwa pa dziko wopanda chani osasanganikira. Mwanjirena ndi Mulungu pamene akuwasiya anthu apa dziko lapansi kuti akumane nacho chotsatira chani chomukana iye. So miliri isanu ndi iwiri ku dziko lapansi malipenga asanu ndi awiri kwa anthu a Mulungu, right? So tioneni chotsatira china. Okay, tioneni mngelo wachisanu ndi paja matsoka alipo angati atatu. So mngelo wachisanu ndeti ndi tsoka loyamba tionenepo kodi ndi chifukwa chani nati ndi tsoka. Mutione Chimusu 9 verse 1 mpaka 3. Ndipo mngelo wachisanu awomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko, ndipo anampatsa iye chifunguliro cha dzenje la phompho, ndipo anatsegula pa dzenje, ndipo unakwera utsi otuluka mdzenjemo ngati utsi wa ng'anjo yayikulu, ndipo dzuwa
dzenje mutsimu adali dzombe pa dziko ndipo analipatsa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu. Amen. Tapitirizani mpaka verse 5. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu wa pa dziko kapena chabiriwiri chilichonse kapena mtengo uliwonse kapena anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Koma anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Verse 5. Ndipo anapatsa ilo mphamvu sikuti likawaphe komatu kuti likawazunze miyezi isanu, ndipo mazunzidwe awo anali ngati mazunzidwe a chinkhanira pamene chilo. Amen. Yeah, so ineyo silinganame kuti ndibwera apa kumamasulira lipenga ili. Lipenga ili kwa ineyo ndilovuta, right? Ukamba za chinkhanira, ukamba za nthawi somenemo, right? Koma ndi chachikulu chimene ndingakuwuzeni nchokuti ili ndi tsoka la chinamba cha chinamba 1 imene ili lipenga la chinamba 5. Tapitirizani verse 6 ndi 7 ati mpaka 8. Ndipo m'masiku ajawo anthu adzafunafuna imfa osayipeza konse, ndipo adzakhumba kumwalira koma imfa idzawathawa. 7. Ndipo maonekedwe a dzombelo anafanana ndi akavalo okonzeka kukachita nkhondo, ndi pamitu pawo ngati akolona onga agolide, ndi pa nkhope pawo ngati pa nkhope pa anthu, ndipo anali nalo tsitsi longa tsitsi la akazi, ndipo mawu awo anali ngati mano a mikango. Amen. Yeah, so ukamba za dzombe, ukamba zinthu zodabwitsa kwambiri pamenepo, right? Alright, so tapitirizani verse 9 mpaka 11 ati Verse 9. Mhm. Ndipo anali nazo zikopa ngati zikopa zachitsulo, ndipo mkokomo wa mapiko awo ngati mkokomo wa agaleta a akavalo ambiri akuthamangira ku nkhondo. 10. Ndipo lili nayo michira yofanana ndi ya chinkhanira ndi mbola, ndipo m'michira mwawo muli mphamvu yawo yakuyipsa anthu miyezi isanu. 11. Ndipo linali nayo mfumu yakulilamulira mngelo waphompho, dzina lake m'Chihebri Abadoni, ndi m'Chihelene ali nalo dzina Apoliyoni. Right, so tikaona mliri kapena lipenga la chinamba 5 pali zambiri zimene zidang'ambira mmenemo, ndipo ndikuwuzani nati zambiri sindingathe zimasulira, koma chachikulu chimene tikuwuzani kuti ndi tsoka la chinamba yani 1. Okay, akamba za zinkhanira mmenemo ma scorpion, right? Akamba za mbola zawo chani mano ngati mkango, right? Anakamba zambiri komano nofuna kumanga 0 ini pa Chimothy 9 verse 4. Taitengeni Chimothy 9 verse 4 ya. Verse 4. Ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu wa pa dziko kapena chabiriwiri chilichonse kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Yes. Pamenepo ilo ndi chifukwa chani lipenga la chinamba 5 ili tsoka loyamba. Chifukwa chani kuti no tsoka ili likudza pa dziko, right? Komano likupsa anthu omene alibe chizindikiro cha Mulungu. So awa ndi akhristu amene amanamiza kuti ndi akhristu koma asali ndani? Asali akhristu. Awawa tsoka lizawapeza. Ali tsoka inuyo. Tsoka katatu. Tsoka loyamba lipenga la chinamba 5. Tsoka lachiwiri la chinamba 6. Tsoka lomaliza lipenga la chinamba 7. So ichi chimene chikubwera ichi chivutire chikuluchi chimene chizaonetsera Apoliyoni kapena Abadoni abwere pa dziko lapansi zabwera ngati chidzombe, anakamba manambala awo chigulu chachikulu, right? Sinuzali lipenga ndi lotani komano ndi opsa, komano anthu a Mulungu amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu sizikuwakhudza yayi.
ndikuona kunena kuti tsoka chifukwa akhristu ambiri amene chikhristu panopa ku Africa kuno chimakhala ngati culture, right? Anthu ambiri amapita kutchalitchi akapempherere kuti pamaliro ndi paukwati. Pamene tikaona m'Baibulo maliro a Abrahamu anayika ndani? Si ana ake. Even maliro a Isaac anayika ndi ana ake, right? Pamene kuti chigulu mwakuti no. Kuti ansembe amene amayika maliro m'Baibulo, no, right? Anapangisa ukwati Abrahamu ujeni ndi ana Abrahamu ndasana kuntenga, right? Ndikupanga mambosi. Even ukanaona anthu wa Isaac anampanga ndani? Anangotenga ndopanga mambosi, right? So zinthu zimene anthu amakakamira kuti iwo ndi akhristu zimenezozo. Ena amapita ku chikhristu akapange maudindo, right? So magulu a anthu ambiri kuti akulowa mu chikhristu chifukwa ndi chikhalidwe tsoka. Sakulowa mu chinthu chifukwa akumudziwa Yesu ayi chifukwa cha chikhalidwe ati pali tsoka. Koma anthu awa amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu manjina silingachitika kale. Anthu amene ndi chizindikiro cha Mulungu samangedwa affected ndi chinthuchi, right? Now nimafuna ndikuoneseni samangedwa affected chifukwa tiwerengeni Luka 10 verse 19. Luka 10 verse 19. Taonani ndakupatsani ulamuliro yoga ndi zinkhanira ndipo mphamvu iliyonse ya mdaniyo ndipo kulibe kanthu kadzakuyipsani konse. So akutuza ife nano walipasa ife yani ulamuliro pa zonse, okay? Pa nkhanira ndipo kulibe kanthu kadzakuyipsani konse. Nikoti anthu amene ali ndi zinthu za Mulungu zimasukepe sizikwadani sikuwakhuza. Terengani Yeremiya 17 verse 5 and 6. Yeremiya 17:5. Atero Yehova otembereredwa munthu amene akhulupirira munthu natamanga wanyama nuchoka kwa Yehova mtima wake. 6. Adzakhala ngati tsanya la m'chipululu ndipo saona pamene chifika chabwino, koma adzakhala m'malo owumitsa m'chipululu, dziko lachikungu lopanda anthu. So tikaona munthu mwina apapa tikuthaona nawo kuti munthu amene ali ozalida ali ngati mtengo ozalida pa madzi ambiri ati samaona kuti kali dzuwa kali kuti yani koma nthawi samakhala kutulutsa yani zipatso, right? So anthu a Mulungu amene ali mwa Khristu pamene dziko lapansi likumana ndi chivuto chimenechi ngati azonga zali osindikizira sakulabadira mavuto amene achitika pa dziko. So apa zakhala chivuto chachikulu makamaka kwa Khristu, koma Khristu eni ali mwa Yesu sizikuwakhudza yayi. Tiyentoneni tsoka lachi number 2. Tsoka lachi number 2 aliya terengani Genesis 9 verse 12 mpaka 16. Tsoka loyamba lapita, taonani kudzanso masoka awiri m'tsogolomo. Ndipo mngelo wachisanu ndi chimodzi anawomba, ndipo ndinamva mawu ochokera ku nyanga za guwa lansembe la golide lili pamaso pa Mulungu. Nanena kwa mngelo wachisanu ndi chimodzi wakukhala ndi lipenga, masula angelo anayi omangidwa pa mtsinje waukulu Firati. Ndipo anamasulidwa angelo anayi okonzeka kufikira ola ndi tsiku ndi mwezi ndi chaka, kuti akaphe limodzi la magawo atatu a anthu. Ndipo chiwerengero cha nkhondo za apakavalo ndicho 20,000, zochulukitsa 10,000. Ndinamva chiwerengero chawo. Amen. Pitirizani. Ndipo kotero ndinaona akavalo m'masomphenya ndi iwo akuwakwera akukhala nazo zikopa za moto ndi haukinto ndi sulfuri, ndi mitu ya akavalo ngati mitu ya mikango, ndipo m'kamwa mwawo mutuluka moto ndi utsi ndi sulfuri. 18.
ndi miliri iyi linali limodzi la magawo atatu a anthu ndi moto ndi utsi ndi sulfuri zotuluka mkamwa mwawo 19 pakuti mphamvu ya akavalo ili mkamwa mwawo ndi m'michira yawo pakuti michira yawo ifanana ndi njoka nikhala nayo mitu ndipo ayipsa nayo 20 ndipo otsala a anthu osaphedwa nayo miliri iyo sanalapa ntchito ya manja awo kuti apembedze ziwanda ndi mafano ndi amala ndi amtengo amene sakhoza kupanga kapena kumva kapena kuyenda. Amen. Yeah. Okay, so apapa tikuthaona no angelo amene anamangidwa ku Euphrates adani namaswira iyo sinikatha kufotokoza tuno zikuyimira chani komano tana kuno angelo atamaswira atuna gawe kunakungana nkhondo, right? Unakhanga tuna kuli magaleta kuli chani ngati 200,000 almost kamenya nkhondo kubalera tikunda akuti no verse 21 ndipo sanalapa mbanda zawo kapena nyanga zawo kapena chigolo chawo kapena umbala wawo. Okay, chachikulu chimene tofuna tigwira papa ndi chapa chimene anachika pa verse 14. Okay, tikaona okay muna tisa verse 14 yake ndi yachivumbuluso. Okay, tinawerenga kale tikamana tsoka ilili. Okay, tikapanga compare ndi Chimosi chapter 16 tiona tuno ndi nkhondo ya Armageddon, right? So tizafuruza nkhondo ya Armageddon ndi yana mwana as far as mulili kuti ndi chani sindingatha kufuruza muno tinozi zikuthanazo yani ndi yandipeza ndana map, right? Kumone nkhani yako ndina kuti iyi ndi tsoka especially kwa anthu amene alibe ubale wenene nani ni Mulungu. Okay, koma ngwino ndineyo sizikulikhudza yayi fati fioti mbaya kandani ya Mulungu. So tikaona Chimusolo verse 14 imene ndawerenga kale anakamba kuti no tsoka lachiwiri ladusa ndipo tonana lachitatu lidza msanga. Izi zikuti kukumbusa ife nano palibe space pakati pa tsoka lachi namba 2 ndi 3 kalina palibepo space pakati pa lipenga lachi namba 2 ndi 3. Okay, so tipiteni kutsoka lomaliza. Anyways, lipenga layamba likazamba kumenya lachiwiri lizaomba, lachitatu, lachi4, lachi5, lachi6 ndiye noti maona tinopa mazakhala space pamazakhala mboni ziwiri kena kulipenga lachi namba 7. Komano mwachilungamo chake mboni ziwiri izi zikufunika zizalalike malipenga asanayambe kutani kugwa nkhani yake ndimeneyo. Okay, so pafunika pakhale palibe space pakati pa lipenga lachi namba 6 ndi 7. Izo tinazo mapale last time. So tsoka loyamba, tsoka lachiwiri, tsoka lachitatu zikubwera mu nthawi imodzi palibepo gap. Lipenga loyamba lachiwiri lachi4, alright? Kenako pano malipenga ano angati malipenga ano 5, 6, 7, right? Amene ali matsoka ngati atatu zonsezi zofunika zidani zibwereso mu space imodzi. Pakale panopa pali anthu ena amakhupirana kuti no malipenga 1 mpaka na 6 anomba kale amakhupiraniwo ali mu Chimosi chapter 10 chimene akungodikira ndi lipenga lachi namba 7. No, lipengolo ndi limodzi sizinaombe yayi chifate zikamba komba zinthu zeno anthu a Mulungu sangafunike kulalika chifate ndihayarani yati. So tinaona kuti no kabuka lang'ono kandi mboni ziwiri ndi interlude zayikidwa apapa kuti tikatha kumvetsetsa lipenga lachi namba 7. Ifano tikaona lipenga lachi namba 7 tiona tino ndi lipenga lomaliza limene likupanga declare chinthu chachikulu. 11 Chimusi 11 verse 49 tsoka lachiwiri lachoka taonani tsoka lachitatu lidza msanga. So mawu awa akuyika pakati after titaona buku laling'ono
after tataona mboni ziwiri akwaika apa padala chifukwa kuti nafuna toza ife tuno mboni ziwiri they don't belong in this timeline here sizifunira zikhale mu nthawi imeneyi koma akuzikapo kuti tivesese lipenga namba 7 now tivesesa lipenga namba 7 ndi chani tawerengani Chivumbulutso chapter 10 verse 17 pamene akabaza kabuka kang'ono chapter 10 ndi 11 zikuwikira pakati kati pa lipenga namba 6 lipenga namba 7 kapena zikuwikira pakati kati pa tsoko namba 2 ndi tsoko namba 3 so muone akamakamaza kabuka kang'ono apanga reference za lipenga lomaliza tawerengani Chivumbulutso 10 verse 7 ati yani verse 7 Pamatu tsiku amawu angelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye adzayamba kuwumba pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ake aneneri. Yes, so akukamba za kabuka ang'ono pamene tikukamba za kabuka ang'ono afuna atoze befe kunati no makosana musalaye space yayi pali lipenga la namba 7 okay ndiye muone akamaliza kukamba za mboni ziwiri tawerengani Chivumbulutso 11 verse 15 lipenga la namba 7 ndi chani Chivumbulutso 11 verse 15 ali yani Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawumba ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. So mwaona tsoka lomaliza ine lipenga la namba 7 ufumu wa dziko lino wamba kukhala ufumu wa ndani wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake zomanga correspond ndi mliri womaliza it is done mwanjira ina the rightful heir of this world ngakhale Adamu anapangida hijack ndi Lucifer zikubweranso kwa ndani kwa Ambuye wathu ndi kwa Khristu amene tsoko lomaliza ndi tsoko lomaliza ifeyana find out no a Khristu amene amanamiza ndi a Khristu koma akupanga za dziko pa nthawi imeneyi right analida a Khristu pa nthawi yake koma atapangana sata dziko lapansi azaona kuti ufumu wawonso arani watha amene anzawo amene ali mbali imodzi ya Khristu azakhala kusangalala naye apapa ndete ndi the very last lipenga Yesu abwasika chingati kachiwiri pate tikawapitiriza ndi Chivumbulutso 11 amatozefuna kubwera kuzapereka mphoto kwa ndani kwa akapolo ake ndi Yesu abwasika chingati kachiwiri so lipenga lomaliza likusatizana ndi kubweranso kwa ndani kwa Ambuye athu Yesu Khristu so apa tikaona lipenga lomalizali ndi kuti likufana ndi mliri wa namba 6 sorry lipenga la namba 7 so iyi ndi tsoka ndithu ifano why kunamizira ndi Khristu yet osalandiraso zasala nani zokhala mwa Khristu so awo anali malipenga asanu ndi awiri amene tinayesesa kuti no tipange stick to Bible imene mafotokozera ndithu mwina ndi mwina of course zikutivutabe chifukwa no nthawiyo sinafike koma ndikhulupirira nawo tino mose mene tafotokozera muno malipenga akubwera kwa Khristu amene akana kapena ataya chipangano inu ndi ine ngati tikhabe mwa Khristu ndikupitirira kulandirabe chisomo chake tsiku ndi tsiku ifenso tikufuna zikhala concerned kapena kuchita mantha ndi yani ndi malipenga asanu ndi awiriwa okay malipenga asanu ndi awiri ndi mauthenga ochenjeza Khristu kuti asataye yani asataye chipangano koma akhale mwandani mwa Khristu so next week tikhala tikupitirizabe tiyambano kulwano chapter 10 so next week tiwa chapter 10 tizapanga kuti no tizambano kuna no malipenga 7 so osati malipenga 7 omwe mabingu 7 ndi yani pene ma 7 thunders tiyamba kuna ma 7 thunders ndi yani ndikuyenda nawo kuno bwino kuti no ine zikuti bwanji alright so sikumaso pemphere kuti seke session tipemphere Ambuye tunathokoza nawo pada ifa chisomo chanu tunathokoza nifane matikonda ife nthawi zonse we pray kuti mukhale ndi abale onse amene ali nafe mu nthawi ino mupitirize kukhala na anthu amene ataonera litaona mwadalitse inu zina Yesu Khristu mpera amen Amen. amen